Dolaze po nas, zapadni doktorandi, u prostorijama nevladine organizacije nude $20 za naš informirani pristanak. U našoj su zemlji kompleksi međuetničkih odnosa kako bi istražili mehanizme nasilja. Prije njih nismo ni znali da je ubistvo autohtono našim rukama, da iz njih provaljuje gromoglasno kao smijeh povijesti. Noa iz Osloa tu je da pojasni. Gdje god se zapodjene rat, tamo šalju Noa iz Osloa, doktoranda mirovnih studija, da širi zdrav razum, postavi pravo pitanje. Zašto? Umjesto zašto da ne. Što više ratujemo, to više trebamo Noa iz Osloa, još par genocida i njegova je profesura. O Noa iz Osloa, mi ćemo ti pomoći biti tvoji, samo tvoji lični lokalni informanti, pogodno anonimni, spremni govoriti na mig. I govorimo, a ti, o Noa iz Osloa, sve k srcu primaš. Tvoja zgranutost je svih čije zemlje ne bi nikad, baš nikad. Tvoje saosjećanje gusto i kapa na podu, gmiže prema nama, pentra se uz naše noge. Na koži ostavlja vreli trag sluzi. Kako oprati tvoje, ne mogu ni zamisliti, tako mi je žao. I ti si nečiji dragi mali dječak. Tvom imenu pristaje svaki font. Tvoja mama na telefonu sa drugaricom. Tako mi je drago što je imao jedno takvo iskustvo. O Noa iz Osloa. Mermerna površina u tvojoj kuhinji, bezbrižni uvojak tvoje majke, to je ono za čime žudimo. Za nesvijesti mesareve oštrice. Kako ona može znati šta kasapi? Ma šta mi rekli, ti izlačano klasje tvojih vlasi nikada nećete znati kojom se brzinom duže sjenke kad ih pokušaš preteći. U zahvalama spominješ hrabrost preživjelih čije priče svjedoče o potrebi restorativne pravde i transverzalnog pomirenja u subliminalnim prostorima postkonfliktnih konteksta. Poslije tebe ležimo dugo, širom otvorenih očiju, pokušavajući se sjetiti svojih imena. Niz bradu nam cure bale, jer zamišljamo tebe, svezanog za stolicu, tvoje bilješke spaljene, tvoj vrat u našim šakama, o dragi, mali Noa iz Osloa. Lekcija o ratu. Nikad se ne završava. Poslije kandila, rafala i generala dolazi intelektualac, ne nužno tim redoslijedom. U hotelskim sobama godinama kasnije sanjaš lice iza vrata, pritisak puške na potiljku, sudbinu možda odgođenu, ali neumoljivu kao oči Marine Cvetajeve. Svaki put je prvi put, jer tijelo pamti, ali ne nauči ništa. Nikad se ne završava. Neka tuđa imena sad krvare na CNN-u, umjesto tvoje zapaljene kuće u kadru, jedan čovjek predaje dijete vojniku. Njegove oči su tvog oca ili oca tvog oca, nije ni bitno. Ti si negdje na nekom trgu, sad piješ kapućino, gospođa pored tebe kaže kakav užas. Tvoj prezir pupa prelijepi svet. Nikad se ne završava. Rat se vucara za tobom kroz kontinente u dronjavim karavanima. Svaki rat je tvoj. Kad te na granici američki policajac pita odakle si, ti prstom pokažeš na sva mjesta koja nestaju. U supermarketu, među patliđanima, borovnicama iz Perua u decembru, tvoje zečije srce bježi pred saznanjem da ćemo svi umrijeti. Na kasi čuješ $55,60 i sjetiš se čokoladice u šakama Proforca, plavušana na sličicama za koje kaže da se zovu Backstreet Boys. Tada je počeo tvoj prelijepi, tvoj sveti prezir prema svakome koji ima nešto zadati. Nikad se ne završava ovo bježanje. Rat ide za tobom i jeca od kostobolje. Čita tekst zabrinutog intelektualca. Moramo spasiti Ameriku od balkanizacije. Smijete se ti i tvoj rat. Iz vaših usta sipa ruda sumnjivog porijekla. U prolazu govoriš ispeglanim košuljama. Znate li za kruženje kostiju u prirodi? Čovjek je najprije koža i kost, onda samo kost usred bijela dana, kost u zemlji, ispliva za majski kiša u tvom vrtu. Ti tom kosti miješaš čaj jer tvoj rat razvio je gadan kašalj. Za praznik puknu vatrometi, ti šmugneš pod stol. Tijelo pamti, ali ne nauči ništa. Teško je uvjeriti vlastito tijelo da je preživjelo. Nikad se ne završava. Poslije kandila, rafala i generala dolazi investitor. Tvoj prezir pupa prelijepi svet. Na Twitteru čitaš kolumnistu New Yorkera. Suosjećajnost nije prva stvar koja padne na pamet kad neko kaže Balkan. Smijete se ti i tvoj rat. Smijete se temeljito balkanizirani. Onda se tvoj rat zakašlji i ti ga moraš odvesti u WC. Držiš mu glavu dok povraća, tješiš ga. U redu je, stari, ja te se još sjećam.
Gadiš se sama sebi dok sjedite rame uz rame na hladnim pločicama, jer ovdje se nema šta drugo raditi i niko drugi nije tu, samo ti i tvoj rat. Prvi put u jedinom lezbijskom baru u mom gradu. Crna rupa u zidu. Večeras nosim svoj najbolji očaj i kožu punu kostiju što su ih 3 džina tresnulo ruševine. Poput svjetlosti došla sam da ostanem. Iza vrata WC-a djevojke uzdižu se kao aleluja. Rekla sam želim to što želim, baziliko znoja. Ovdje sveznajuća usta mogu ispjevati tijelo u budućnost. Ja samo čekam da me neko dodirne baš tamo gdje želim nestati i kad bi ruka potražila moja krsta, pronašla bi sve već oprošteno. Ne reci želja. Tražim dlan na kojoj mogu sagorjeti i znam da već vidio si sunca, ali nikada jedno ovako bespoštedno moj svode ugljenisanih uzdaha. Uzmi me ovakvu kakva jesam, prerisku i još cijelu, neuništivu, drhteći pomalo.